Rwang'i rwa kurua na mbugita na utumiri bwa ndawa cia kurebia niru NACADA ni rugwatanirite na agwati mbaru ba gitumi na kuthithia rugendo rwa maguru kumenyithia mwingi mothuku na kinya mogwati ja gwitonyithania na mbugita. Niyo ndi makarika jaja jonekete kwongereka mono gatigati ka mbeu mbithi. Muthuri Muriuki ni akujirite rugendo ruru gatumenyithie nkuruki. Muthenya jwa narua, rwang'i rwa NACADA, amwe a thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Meru ni bagwatanirite, na kio ti kingi ni kwithirwa bagitambia nkuma ya mantu jegie ndawa cia mbugita, iria bakuuga ni ujurite mono aja ndene ya kaunti ya Meru. So as a Meru team, Meru County, we are asking people to prevent, stay away from starting to use alcohol and drugs. Tujiepushe na utumiaji wa mihadarati na pombe na madawa za kulevya. Ukitumia hizi madawa kama ni pombe ama bangi ama madawa zingine, your productivity goes down. Alafu magonjwa zinaanza kukuja. Your body becomes weak. Magonjwa zinaanza kukuja. So tunataka kuomba watu wetu, kama kuna watu unajua ambao wanauza hizi madawa karibu na wewe, tafadhali report to the administration before ianze kusumbua watoto wetu. Bakiuga nandi antu babaingi ni baremeri mantu jaja ndawa cia mbugita, untu buria nandi bubwiri kurua nabu ni muntu wonthe. Kethira itukwenda gu prevent, number one, avoid. Untu bwa jairi, avoid early initiation. Early initiation, muntu wonthe utikinyitie miaka 25, uu wi mwana munyi, utombo bwawe butakura, na kwou nchobi na ndawa cia kurebia cia affecta brain yawe nkuruki ya muntu umunene. Bwa jathatu, avoid utikeje gukinya murimo jwa addiction. Kwa hivyo mambo ni matatu. Ni lazima tujitolee na tuseme as a county and as this sub-county kuwa kutakuwa na control ya vile pombe inauzwa, kwa sababu tuko na watu ambao hawawezi jicontrol masaa yao ya kunywa. Na kiria ikabata ni gutigira muntu na ukari uria ungi, ona uria wina bata akethwa agitetherua. Tushikane wote as a community ili tuone hii ni shida yetu, kwa sababu wakati mmoja wetu amekuwa affected, atakosa kufanya ile kazi anastahili kufanya. Buria nkoria antu betu ba Meru, zile bar na other premises that we have licensed, zira tu licensite, tafadhali muntu nathiate mawatho yawe. Kethirwa yeku ni njene uritirirua rwire thaa 11 mwanka thaa 5, tafadhali kaa hapo, wachenjia. Kinya ana betu babaingi mono ibakuthuka mono nontu bwa kunyua ndawa cia kulevya. Ukoona kinya progress yao ya cukuru itikwendelea bwa nontu akiri ciao already icithukitue nontu bwa into biu. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriro Kangangi.